Ah, neighbor, neighbor. Abeg, come. The reason why I call this meeting be say help me thank God o. That fridge wey you see me dey carry enter house yesterday nearly shock my life this morning o. Hey, I talk am, how you go buy that kind big fridge for 6K? Jesus. Ha, you get luck say e no shock your full life. Neighbor, na wetin you get to talk be that? Wetin you wan make I talk? So make I come dey cry follow you? No be you dey find cheap thing dey go. Ha! No be as the thing cheap, I say make I run am if e go favour me. You no gree buy original, you no gree buy new one. You dey find cheap cheap thing wey you wan buy. Me, I know say the thing dey shock. Even last night wey I use am sef, e dey block. Okay, you get luck say e no bend your life. Hope you have learned in a hard way. Anyway, thank God for your life. Try drink milk sha, make you no go die o. Sorry o. Maybe one day e go still shock you too. Na you go shock.